Ia ni sa bula vinaka, da kalougata ni da sa mai tomana sara na veitalanoa oqo. Lavo ni osi, lavo mosimosi. Io, vinaka, sa tiko na noda vulagi, da raici koya tiko mai. Ena qai vakamacalataki keda tiko ga, vakamacalataki koya tiko ga vei keda ena kai bogi nikua. Bu, ni vakamacalataki kemuni mada vei ira na sarasara tiko mai ena Facebook page qo. Ia, ni bula maleka. Au na yacaqu o Sereima Camaicarata Rawalai. E dina, o yau sa tu mai Naitasiri. Ia meu tukuna vakadodonu eke, o keitou mai Verata, Ucunivanua. Sa dina. Na yasu Busaratu, ko saka na marama e vosa tiko ni qo. Na vanua au sucu. Ia, sa dodonu me keitou lesu. Au sa lesu mai. E levu na ka e basika mai. E sa ra qai kila o cei dina. E dodonu me tawa na ucuna mai Verata me mai na gauna ya me yacova mai qo. Sa dina. Ia, na yacaqu e vakaibalebaleti tiko na Camaicarata. Baleta na nodratou veibataka na tutu ni vanua. Eratou qai vosataki noqu ta. Tou sa qai taubale mai Verata. Na ka e qai vakamacalataka koya vei au me yacova sara mai na koro. Ratou sa mai tiko vua qo. Na koro tiko vua, e tiko na koro ratou, nodratou tiko na koro tale ga mai Naitasiri mai Deladamanu. Ia na ka na itikotiko ya na koro ya, e nona tiko e dua noqu momo. Sa qai caka na veiqaravi vakavanua, sa ratou qai kerekere. Sa ratou qai vakadeitaka ratou me ratou sa tiko ena koro ya mai Namuamua, Lomaivuna, Naitasiri. Mai na gauna ya me yacova mai na gauna qo. Mai na koro cava Naitasiri? Namuamua. Namuamua, Lomaivuna, Naitasiri. Ni sa vakaitikotiko sara mai vei, Bu? Ena gauna qo sa biu mai Viti, ena vuvale au tiko kina. Au vakawatini e Buranoco. Mai Noco. Ena noqu lewe ni vale. Ia baleta ga au a cakacaka tu ena dua na vakahotela. Mai na stage ni cakacaka, au cakacaka vua. Au upgrade taki sara ki na assistant manager. O iko? O yau. Sa dina. Na hotela cava ko vu? Na hotela au tekivu mai na Club Hotel. Right. Lako sara ina Peninsula. Peninsula. Mai na gauna ya sa yaco tiko na verevere ni bula, au apply sara meu lai receptionist ena dua na hotela. O takoso mada ga, Bu, qo na yabaki cava tiko qo? Ya, na yabaki cava? Au gole mai kena 2000, 1998, 1994 beka tu. Io. Dua na ka vaya. Right. Io. Noqu lewe ni vale e cakacaka tiko ina wavu. Sa Port Authority, o koya sara ga na main man ina Port Authority. Ia me vaka ga na tu mai Viti, e sa da kila. Tu na meca ni veitemaki. Na gunu, na mateni, na dauyalewa. Ia au vosota o yau. Sa qai tiko e dua na group mai Kinoya, au tiko, keitou sa mani biu mai ya, keitou mai tiko i Kinoya, dua noqu vale, biu tu yani. Sotava na dredre, au galuvaka. Na vosa ga ni turaga na tamaqu, sa qai tukuna o koya, luvequ, iko na gauna mai muri, o na sotava na dredre. O dau tiko i ke, o dau vakasamataka tiko na nona vosa, sa ka dina. Ia au vosota tiko, baleta au kila o cei na qarava na matavuvale. Sa iko sara ga na inaki au sa biubiu mai, keimami form-taka e dua na group mai Kinoya. Dua na turaga ni Lau, o koya qai cakava na ka baleti keitou. Sa mani, o yau sa qai curu meu sa mai lewe tiko ni group ya, keitou sasaga. Sasagataka ga na ka baleti au. E dua na marama tale ga ni Vanua Levu, sotava tale ga na dredre au sotava. Keirau sa qai vakasasaga voli e vei na vanua me rawa ni keirau vukei kina. Mai Viti qo? Mai Viti. Keirau vakalakova na veiyasana kece. Keirau tini vei Mayan Chaudhry. Kei ko, oh, you too late. O ratou mai Rakiraki ra lako mai na mai veikerekere me ra veivuke. Tou tini sara ina. Qo veivuke vakailavo qo se? A, vakailavo, na veivuke ni vodovodo mai. Oh. Ia. Sa qai, sa sega ni rawa. Keirau qai tini na Centenary. Gauna ya na ka ni veiliutaki na Centenary, au lai sasaga. Sega ni rawa. Dua ga na, sa qai vakacuru vosa vei au. E sega tale e dua na vanua na rawata mai kina nomu ivodovodo. Vakadodonu ga ina wavu. Mani Idia nomudou ta. E tu na, o ira e dau musu nodra meals allowance, e. Me qai tiko ga na gauna me dau yalataki mai. Au noqu vakadodonu tu ga ya. Vakadua ina wavu. Noqu gole ga i na wavu qai vinaka o koya tiko na nodratou manidia. Keitou tiko vata mai kina oya keitou lewe ni lotu vata. O koya qai tukuna o koya vei au. Vakacava ina? O sa raici au ga mai qori, o sa kila sara ga, sa kila sara tiko ga o koya. Baleta au sa dau complain vakalevu vei koya. A qai tukuna o koya, io, na cava iko vinakata? Sa kila sara ga qori. Ka kece sa set taki tu na noqu sasaga noqu gole mai. A qai vo ga na ivodovodo. Sa set na visa kece. Io, kece. Ka dina. A qai vo ga na ivodovodo. A qai dua ga e tukuna vei au. E sega tale ni dua na vanua mo lako kina, lako ga i na wavu. Lako vei nodratou manidia. A tu mai nona ilavo. Vakadodonu o yau. Qai gole yani o koya sa ratou tukutuku ira na cakacaka vata kei koya. E, o nomu misi sa tiko i kea. Qai gole yani sa bera, ilavo sa qumi mo. Io, sa buktaki oti tu noqu ka ni ka kece. Buktaki kece na noqu lakolako mai na ka kece. Se Pacific na gauna. Io, sa noqu gole sa na ko ga mai na sede ya. Se ni bera, sa qumi sara tikiti. Next day, a vakavakarau na, sa gole vei. Sa na gole qo i Australia, mo na lai qaravi kina dua. Nodratou vuli kece na makubuqu. Ko ga na marama qo ya. Me yacova sara nodratou sa dui rauti iratou. Nodratou cakacaka vinaka kece. Ko e qasenivuli, ko e tiko qo na university. Io. Ko ga. Qo, au takoso mada ga. Na gauna caka tiko na sasaga qo. O cei soti e kila? Mo sasaga tiko, mo sa sasaga mai. Iko duadua sara ga vata kei ira na itokani. Io, ga vata na travel agent ko buktaka na noqu. Sa gole mai na lakolako. Oti qori. Mo takoso ga, na gauna sasaga tiko mai kina. Qai dua na marama e tiko i kea, qai vagataka na ilavo me lai saumi kina na noqu tikiti ni vodo mai. Qai kalougata e dua na marama ni loma ni Savusavu. Tiko donumaka o koya, koya tale ga e sasaga tiko na mataqali bula vata ga qo. Koya qai tukuna, kua ni leqa, au masumasu tiko, koya e Katolika. Qai masumasu tiko. Qai raica o koya na matanikadra, lai dua na ka e basika tiko mai. Qai tukuna o koya ni qai raica ga na yacamu ni takoso vaqo. Au qai vakasamataka na cava beka na kena ibalebale. Nona gole sara ga mai qo o koya. Sa raici au ni sa tagi tiko i kea. Tarogi au sara o koya, vava. Na noqu ivodovodo meu sauma kina na noqu flight ni ke. Sa vagataka na marama o koya, a kauta me lai sauma noqu tikiti. Kua ni leqa, au na sauma noqu, au qai mai sauma ga i ke noqu sa mai cakacaka matai ni macawa. Lako mai na port. Io. Iko soli tale vei dua tale me lai sauma. Me lai sauma na noqu tikiti. A qai lai lutu koso. Sa qai lai lutu koso, lai yali. A kalougata ni donumaka ia na itukutuku ni turaga na noda bula. E vaya. O koya sa qai sauma noqu vodovodo. Yaco mai ke. Matai ni noqu cakacaka. Au sauma lesu tale vei koya na ka au. Sa yaco mai Australia, a beka cava? 2000, 2001. Au mai tu vakalailai i Sydney, vua na dua na matavuvale. Ia, mai na gauna ya au a vuli mai Ba. Na iLaga Methodist Mission. Qai na vuvale au mai tiko kina ya, keitou a sota. Au qai vakamacalataki au. Sa qai ciqomi au, au mai toka vei rau. Au sa na gauna ratou, tiko tale ga dua nodratou vuvale i Robinvale. Robinvale. Ia, mai connect tiko ya. Ia, na ra raici au vaqo, io, dua na marama dina. Vaqo, io, baleta na dredre na turaga ga eda qarava, o koya ga na vakarautaka. Sa lako mai qori mai Serene. Nomu lako mai tau i Serene, wawa tu i kea, sa qai o lako mai Robinvale. Sa gole mai ke Robinvale. Ena yabaki 2000 tiko ga? 2001. 2001. Io, io. Serene, cakacaka tiko mai kina? Sega. Sa qai mai tekivu sara ga i ke? Au dau lai babysit ga dua na matavuvale, rau cakacaka tiko na vei. Mai Ba, e, na iLaga. Sa qai lako mai. A qai lako mai ke. Ena farm sara ga qo se ni tekivu mai? Sega, au tiko sara mai, au tu tale mai. Vei lako yake ni, lako Swan Hill, lai tu dua na farm ya na caka stone fruit. Sa qai tiko dua na turaga se qai mate ga qo na yabaki sa oti mai kina. Au mai tiko vei iratou Valekava. Au tiko dua na farm tale ga i ke. Rau qai raica tiko na noqu ivakarau tau. Rau qai lako i Viti. Rau lako i Viti, ratou lai sota noqu matavuvale. Sa qai tiko na nodrau plan me rau na mai lako mai, me rau na qai mai kauti au tale me keitou sa na gole sara i na koro. Sa qai mai yaco na leqa, dua na ka yaco. A mani o Rosi ga qai kauti au mai ke, me keirau mai tiko i ke. Io. Sa mai caka na qaravi tavi. Sa mai caka na qaravi tavi, sa ra rawati ira. Rawa na ilavo. A rawa na ilavo, ra vinaka rau na ganequ, cakava na ka baleti rau. Vei ira sa sara tiko mai qo, ira sa na rai cakava tu na kena fika. Ni tukuni tiko ni 2000 yaco mai kina. Io. Qo sa 2023. E sa vakarau 24 qo ena vica ga na siga mai qo. Kena ibalebale sa 23 na yabaki. Io. Na nomu tiko eke. Qori. Sa dua na gauna balavu. Qori. Kena ibalebale kevaka e wili kece na ilavo tu mo ra tau, iko dua mo sa milioni, au mo sa kere lavo tale qo vei iko. E drau bula. Vinaka, keda na vakarorogo tiko, rogorogo vinaka, e se vakaevei, ia na ka e lako curuma tiko o Bui, mada rogoca ya na veika e yaco tiko mai na nona vuvale. Sa yaco mai o koya qo dua na vanua sa mai guta na cakacaka bou. Era dau kainaka tu ira qo ni lavo ni osi na lavo mosimosi. Ia, mosimosi, ia na yalomatua ga me tiko. Na yalomatua ga me tiko. Ia. Era totoka sara ya. Ni rogoca vinaka, e mosimosi, e me tiko na yalomatua. Yalomatua ga me tiko. Yalomatua ga me tiko. Whatever you spend, whatever you have to keep. Right. That's for your life. Yes. And the family. Naka. Vei keda na vakarorogo tiko mai, vei ira na vakarorogo tiko mai qo Bui ma. Era na marautaka sara na rogoca na nomu italanoa. Kei na nomuni yalomatua, kei na nomu sasaga. Me yaco mai ke. Vakacava na cakacaka ena farm? Vei ira na vakarorogo tiko mai qo, sega ni kila tu na ka baleta na farm. E cava e dau yaco ena gauna e dau caka kina na cakacaka ena farm? Io, au tukuna vakadua, na taukei ni farm qo. Ni dua na ka dau yaco me vaka na tauvimate. Neitou boso ni dau cakacaka ena veivuke ni vei grapes. Dua na gauna ya qai covi koya na mo. Muri na mumps, e? Mumps. Au sega ni kila na tarogi o koya, "Ima, can you help me?" I said, "Yes, what happened?" "No, I got a mumps here." "You been to the doctor?" "Yes." See, this is how the Fijian live. Because this is give us the, you know, all the trees and things for the medicine and Yes. Yeah. Listen to me. Oi, vaviti sa vakalako. Sa vakalako. I talk in Fijian. No, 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 talk in English. Okay. You see the lemon? You know the young one, the one that's not dark green, it's big light. You bring as long, as much as you can. What you gonna do? Bring it up, put it up, down in your neck here, Yeah, right. And wrap it up and leave it, sleep, tomorrow and you see. Nona mataka ga, nona yadra ga, nona sa vodo donu ga mai. A lako mai ko io. Thank you very much, Fijian doctor. Sa leca na mo. Leca na mo. Leca na mo. Vakadua. So, nona vuvu, Fijian doctor, what? Lemon with the water and a tablet. Oh, thank you, Fijian doctor. A lako sa tiko. A lako sa tiko koya. Ni ko dau yala ga vei koya. A lako mai, o roti, neitou boso ni dau raica. Iki, na farm qo. Sega, io, dau raica koya na ka baleti keitou. O na qase nona itavi ga na dola wai, na farm. O dua tale, o koya me dau raica tiko na accommodation, na ka vaya baleti keitou, dua na ka keitou dau leqataka na wai, na livaliva, na ka vaya. A dua na veiwekani vinaka sara sa lai buti ni kea. Io, sa lako tiko. Io, sa dau tukuna, "I just about to go." "No, no, no, no. You stay, you stay." Vaqo, "No, I have to go." Na vei keda na vakarorogo tiko mai, totoka na rogo tano. Bui ma, vica na kaloko sa dau tekivu na cakacaka ni mataka lailai? Vatau. Okay. Io. Vakacava na vula vata vaqo? Io, vula vata vaqo, ro ni. Vula katakata toka qo, e? Keitou dau biubiu kina na mama ni 6 se mama ni 7. Io. Sa dau lako mai na troli. Right. Sa dau kaci tu o koya, "V-line is waiting." Ko me keitou dau na V-line. V-line na vei kemuni na vakarorogo tiko mai. Io. Ia na basi, e? Io, na troli me keitou dau express, e? Express ni State of Victoria. Io, na marama ni Lau se talatala toka qori. Era lako rawa wavoki, era sara mai cake. Era tini tale ga mai ke. Yes. Baleta qo na vanua vinaka. Mada vei keitou i ke, e rawa ni kila qo taupi. Qo na itikotiko vinaka. Na vale vinaka. Na isau ni rumu i ke, e 65. Io, na veivanua kece qo sa lako cake. Io, baleta ga ni reki tiko kina sa lako ga lako na reki tu beka. Vakacava ni gauna vuli batabata? Na yabaki ni bula ni tiko kina qo Bu? Io. So na gauna sa dau vaka, vakila, vakatovolei na nomu bula. Sega ni vinaka ga ni tu na hita, e? O, io, sega ni sa gole mai tu. Ni tawara mo rawa ni wairataka mai vua na loma mai. Orait, sa vaka e matau tu na. O kemudrau Bu, vaka sa drau kai valagi tale tu. Io, baleta ni keimami kai na yadasi. Drau bula. Na vale Bu sega. E dredre, dredre. Mera na vakarorogo tiko, mera na taleitaka tiko, e. Na cakacaka ena veivai. Na cava soti na cakacaka dou qaravi kina? Qo, na gauna qo. Keitou sa cakava tiko na leaf plucking. Leaf plucking. Leaf plucking, vata na kena dau vakalili vinaka na grapes. O, io, io. Cava na gauna dou bica tani kina na draki? Na baleta na gauna lako mai kina lagi. Io. Me kua ni masia na vua ni grapes. Okay. Baleta me kua ni gauna lako mai kina o ira na mai volivoli. Io. Ni ra raici ira ni vinaka tu na ka kece. O, io. Io, gauna vata ya. Okay. A qai tekivu me ra volivoli. Kemu lako, kemudou vakarautaka tu na nomudou ivoli. Io. Sa vakarau tu ga na gauna vei. Qori. Ia, na variety era cakava tiko qo na kai China qo. Ko sa ubi tiko qo. Ko na cava qo? Na sultana. Sultana. Io. O kemudou vakamamata. O ira na, o ira. Ni talanoataka mada vei ira qo na sultana. Ko qo na sultana vata ko tiko vua na ka ni. Io, dau tiko na dry. Ni talanoataka mada na sultana, e kau mai vei na sultana? Na sultana o ratou sara ga, ratou cakava ga na kena iTaukei. E dua ga na grapes o koya? Io, e dua ga na grapes. E tiko sultana, na red globe, na Adora, na Autumn Crisp, na Crimson. Io. E levu tale na new variety e lako tiko mai qo. E o keitou tiko ga keitou na variety, variety ya. Na Sultana Bu. Na Sultana. O koya na grapes. Na grapes. Io, sa mutani levu ra nanuma tu ni Sultana e vaka e dua na vuanikau. Sega, na grapes tale. E qai cava caka vua me ra qai Sultana kina. O koya na qai tiko ga na vanua era market-taki kina ni sa green. E tiko me ra qai dau dry-taki. Dry-taki. Io, so dau cakava na buli purini. Io, na madrai, madrai vaka Sultana. Right. Ke bula na Sultana, o koya na grapes ga. Io. Ia vakakata na siga. Levu na kena, io, vakakata, vakamamadataki. Siga mamaca. Io. Oi. Koya na grapes ga. Right. Dou na raica ga kevaka me se siga mo dou lai kauta mai dua na bunch tu qori ni sa. Io, sa lako tu, lako tu, lai bitbit mai. Na vakalevu tamarotaka tiko na veisei ni Bu. Crimson, ke dou gole mai, ke a me na lai kau mai na Crimson ni sa na qo. Sa dreu tu qo? Se sega na suka, e? Se bera tiko na suka. Oi. Ni tiko na suka, sa na qai tukuni mai. Okay, spot pick. Keitou sa na qai spot pick, io. Keitou taubi, keitou na kauta. Sa na qai kau vua na makete me ratou na kere sa, they okay. Sa na qai taka na volivoli. Io. Kevaka se bera, na vakatau tiko ga vua na suka. Ni tiko ga na suka, me sa normal tale, me sa koya dina na suka. Sa qai tekivu na pick. Bu. Sa yabaki vica qo? Au sa tiko na 70 vakacaca. 70 vakacaca. Io. Ni keda na vakarorogo tiko mai, da rai tiko qo na marama ni Tasiri, se kaukauwa vinaka sara tiko ya. Keirau lululu edai na kaukauwa ni nona qumu na ligada. Io. Nomu tale sa qai soli ga vei koro na kina beka 20 ka dua. Na ka Bu, vei ira beka, au kaya na taba ni bula qo mai Viti, sa sega soti tu ga na veitosoyaki. Sa levu sa dabe tu ga i vale, sa tali tiko, lako tu na talitali, se lako tu ga na samu masi. So sa ia tu ga na tala. Qori. Io, ia qo se cakacaka se lako tu ga? Io, a cakacaka tu ga. Vei ira na vakarorogo tiko mai Viti, era na nanuma beka me dua na gauna me ra mai cakacaka i ke. Qori. A cava e dua na ivakasala mo solia vei ira? Tou sa tukuna tiko qo na boso. We want all the Fijian to come and work here. Io, sa dina. Ia, keitou raica mada. A yaco dua na gauna ya. Qai o koya na marama e organise-taka na ka baleta na nodratou, qo vakalevu iratou mai Vanua Levu. Me ratou gole mai, me ratou mai tiko i ke. Vakarautaki ka taucoko. Na minibus, na mai tiko i ke, keitou sasamaki. Oti ya me sega ni macala yani. E sega ni dua mai ni yaco mai. E sega ni dua mai ni yaco mai. Oti ya sa mani mai koya sara tu ga ya. Keirau lewe rua ga keirau mai dau mai tiko voli i ke. Dua na tavalequ se gole cake i Brisbane. Lai raici iratou na luvena, ratou tiko mai Brisbane. Sa qai mani tiko ya, rau yaco mai na wekaqu qo, marama tale ga ni Lau, o Leva. Vata kei Rosi, o Rosi dau tu ga i ke i liu. Sa dau qai levu tiko tu tiko na i liu. Qo, na gauna qo keitou le tolu tu mada ga qo. Ko ni keitou ka va sa gole cake. Dau cakacaka tiko na veisiga kece. Io, veisiga kece. Au la ga mo koya. Kemudou lai cakava na cakacaka qo. Tou lai leaf pluck. Se me lai biu vakavinaka na voli grape me lili vinaka. Vakayago tiko, saumi vakayago. E, sega, saumi vuna ga. O. Vei ira na sarasara tiko mai Bu, iko sa cavuta oti vakalailai mai ena nodaru veitalanoa tiko ena vica na miniti sa oti, na nomu mai veiqaravi na vuli. Ia. Ni rawa ni talanoataka mada ga na cakacaka qo, na cava o sa rawata kina mai Viti, na veiqaravi cava, na vale beka sa tara, se motoka sa voli. O, io, se vuli. O yau tiko na Kinoya Housing Estate. Tekivu ena vale ra dau tukuna. Io, ko vinakata mo lai tiko na vale na matchbox house. Matchbox house. Io, vaqo ko io. Tekivu ena vosota. Lakolako tiko ga qori, baleta ni tou tata e cakacaka vinaka tiko na Ports Authority. Oti ya keirau veivuketaka. A qai lai tara dua na vale vinaka sara, qai tukuni vaqo ratou na lai tara vale yani. Iko the first house in Fiji to be built. Na kabani au sa guilecava na kabani au. Ratou qai lai tara na neitou vale. Qai ratou lai tara tale ga na vale mai na koronivuli mai Rotuma. Mai yacova mai na gauna ya, veisau. Sa qai caka me dua na vale vinaka sara kona. Ni sa tiko i ke ni qai veisaumi kece tiko. E sa caka oti tu, sa na noqu ilavo. Io. Au sa qai caka oti kina vata kei turaga. Nomu sa tiko i ke. Io. Vakacava na qaravi vuli vata na gone? Na qaravi ni vuli, ratou vuli kece na gone. Na ilavo rawa tiko ni ke? Io, ra vuli. Ko e vuli qasenivuli, na ka kece au. Na buni gone ga qo caka oti. Ena veimacawa. Io. Vakailavo tu na veimacawa. Sa dina. Western Union. Io. Se dau temu tiko yani? Io, se caka tiko na Western Union. Sa dina. Ke bala bua yaco mai ni na gauna qo. Gauna qo au sa lai vica. Oi, okay. Io. Ke bala sa bula maroroi tu ga na nomu ilavo. Io, ra sa vinakata ga mo ira, keimami sega ni vinakata na ilavo, se cava o iko sara. Mo sa ga lako yani. Ia, sa turaga vei ira, sa vakarau sara qo na bilibili me sa dina. Sa dina. Au sa rogoca tiko ni ko sa nanamaki tiko mo na qai Viti. Io, au kila ni ra marautaka, ra marautaka ratou na gone. Qori se qai ni vosa oti ka ba luvequ. Wa luvequ. Oi na, okay, keitou waraki iko tiko. Ko e vakaoti ni kaloko levu. O ira vinakata me drau vakabula mada vei so era na vakarorogo tiko mai mai na koro, se so na itokani tiko mai Viti, era na kabani, na veiwekani. Na ganequ rau tiko mai na Mumua na gauna qo. Amene Taverakavu, vei Nione Dinaivalu. E rua na vugoqu rau se qai mai sikovi au ga qo, rau tiko voli qo i Malevani, ra lako mai na nek. Sa qiri tale mai o koya na yakavi qo, sa tukuna mai o koya, nei, au na lai sika vola tale kei iko. Mataka au na vodo yani. E rau na levu rau na gole tiko mai ni mataka. Ia, me sa qai dede na gauna, me sa qai basi. Sa dede na gauna, sa 22 na yabaki au qai mai sota. E dua na wekamu, me qai mai na koro. Io. Sa dina. Sa loloma tiko na bu vei kemudou mai na koro. Ia. Mai na Mumua. Mai na Mumua, mai na Mumua, Lomaivuna. Sa loloma tiko na bu. Ia. Sa totolo ga qo, sa na varau qai na bu. Sa tukuni tiko na bilibili, sa tekivu sere tiko na kena dali. E sega ni macala ga, vaka sa vaka e sere tu na dali, se kasi tu ga dua na bole bilibili. Sa via mai tiko na bu, vinaka vakalevu na nomuni. Ia, vinaka vakalevu, io. Ia. Levu na ka eda via talaucaka, sa vatu ya. Ia. Ia. Dua na lesoni levu ko bau vulica bu na mutu qo, o vakaiyautaki tiko tu kina ko nanuma ni ra yaga vei ira na vakarorogo tiko mai, ni sa lako mai Australia, na cava eso na ka mo na yalomatua ga me tiko. Na inaki ni gole mai. Right. Plus, na nomu lewe ni lotu, vata na veilomani. That's the main thing. Me da veilomani ga, se o cava, se o cava. Na loloma me tiko. Da veiraici vaqo, da veikauwaitaki. Ka ga na bula da bulataki. Ia baleta ni so tu ko. Sa ra raici keda tu. Sa vaka beka me ra raici keda tu beka. Ia dau vakavinavinaka kina vei nomuni. Na dau kauwaitaki. Io, kedaru veitalanoa tiko. Ko ni lewe ni yarataki noqu neimami ni veitalanoa. Baleta nomuni. Ni dau qiri yani na nomuni ia. So na gauna. Qo, ai tu mai vei au ko na marama qori. Dou sa ra vanua batu vua. E sa vinaka toka mo sa mo drau na gadi mada ni Viti. Ni drau sa gadi yani Viti, drau gadi sara yani na rere. Nona vale, io, ni keitou tiko, keitou vakatawale tiko mai na rere. Oi, sa dina. Io, drau vata tale ga na bilibili gona sa na lai caka mai gona kena wavu ni kele mo lai wawa. E, wawa, o se deri sara na cale. Koya dau taleitaki au kina o Sai. Keirau dau sota. Ia na gauna matai ni gauna keirau sota kina. Tukuna ga o koya, kedaru, ia sa. Mo ko mas. Dau qiri mai, friend vakacava? O bulabula tiko friend. Keirau sa veikani tu ga na friend. Sa vakalevu bu, sa levu na tamata sa ra lako mai ke, sa ra lako, e. Io. O bu mai tiko ga. Era dau tukuna ko sega ni mada ga nomu yalo. Ka ga o koya. Ai. Iko sa yawa sara ga, vakacava? Sega. Keimami cakava tu, baleta qo na ivalavala ni tovo. Mai Naitasiri me kau yani Lau. O ka dina. Vaqo io, ni vaqo. Isa. Io. Vinaka vakalevu bu, keda na vakarorogo tiko mai. O kila tiko ga qo na marama qo. Qo. Rau na kaba ni dredre qo. Qo na kila ga o kila tiko qo. Io ya na dau tiko i ke. Io. Keitou sa. O koya qori, o koya qori sarava tiko mai na video nei Sai. Dua na ka na Isa Balavu, Isa Tulibaka. E, sa, au kila na daga, o iko sa ra bilibili yani. O koya sa rai bera tu ga na state of mind. O tu na idini. Matai ni gauna gole mai o koya. E, au dau tei yaqona. Ia cava sega ni kauta mai kina kedaru bini yaqona. Keitou dau mai tu vata i ke. Na lasa o keimami ke. Na yabaki ni buluti tiko kina qo ka levu na kurabui. Ka na kurabuitaka na. Noqu noqu mada noqu gole mai. Sega. Ka qo nei. Au sega ni tadra, vakadewataka sara o koya vei luvequ. A qiri tale mai o koya na ka. Na, o iko dina qori, vaqo, qo na gone lewe ni tasi. Ni sa, ni bu, au ni vakadinadinataka. Noqu mai cakacaka tiko i Garefa. Io. Levu na, au kila, au vakatalai beka, keimami a cakacaka vata tu. O yau mada nanuma niu sa cauravou, niu kila, kaukaua se tu, bula tu vaqo, se kaukaua tu na ligaqu na cava soti. Oi, sega, qo dua na cakacaka vuku na, levu na ka au rawata. E orait. Ko ra na qai lako mai na bui ni gone qo. Ko da se kotikoti ga ni muri sa lako sa lai oti na laini sa lai lesu mai. Au sa dau drukataka tiko na igu ni cakacaka tiko. Ko gona dau, keitou dau gole na club. O, tu na. Io, cava na cakacaka na club? Sega, tabatai. Oi, le taba. Le taba le ga, le taba, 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 so na gone dau biuta mai so na ka. Io, qai dau taba, dau lako na club, taba dau. Keitou lako vaka, keitou lai dau dani, dau ka ga o Rosi. A ko ga dau lako vata kina. Sava. Oi, ko dau taura na ka noqu ila, ko sega. O na misi ni kila tiko o koya, o koya na marama qo dau ni lamani. Tu mai na sede. O koya sa na, ai, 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 solia mada vei au. Raica, ko na ka ga dau cakava tiko, mo dau kere sede. Na bogi keirau dabedabe sa tia, tu na koya, dau lako. Sa qai kaya qiri tale mai o koya, sa tu na koya. Kua ni lako, wawa tiko. Sa wawa tiko, kele mai na ma dua na youth. Aha. Sega ni macala na marama qo qiri. Bula. Vaqo, o, sega ni macala na bula qo, ena yaco mai ke. Vei keda na vakarorogo tiko mai, ia, e so na ka era cakava tu na tiko ke. Baleta ni ra tu doudou tu oti ya, era dau gadi, era lai vakadaka nodra iyau, era lai voli vakayakavi. Oti ya me vaka tukuni tiko qo na taipa. E levu na ka era lai caka na kalavo. Lai taipa ga vakalailai. Lai taipa ga vakalailai. Vakaladala, vakaladala. Ni kemuni mani dia, na levu na ka me taipataki. Na vale buima, dua na ka na neitou marau mada ni keitou mai raici iko. Se bulabula vinaka. Era kai tiko vaqo, baleta ga ni da qarava tiko o koya e lewa na. E? Dina sara. Era raici keda tiko. Dina sara. Kei qai na cava. Tou bale tiko i ke o buima i ca. Sa dina. Au qai vakasamataka bu e so na nomu itaba sara na sara vakacegu yani. Io, so mada ga qo sa era kai tiko na vodo. Qori so mada ga se, so mada se bera na cava na 50, 70, 60 mada ga. Io. Sara sega tiko ni ra totosoyaki na duru na vakarusai. Vinaka na Kalou. Vei keda na tiko, au dabe tiko, raica tiko na itukutuku ni buima na kena savasava vinaka. E sa dina sara, yalomatua. Yalomatua. Yalomatua ga. Yalomatua, da vakavukutaka vinaka na inaki ni nomu gole mai. Na itovo, na ivalavala. Au dau tukuna vei ira na gone. Dau tukuna vei ira na gone, na qai mai na ganeka. Era dau rai mai vaqo, era dau sobu. O iko mai Vanuatu se mai Papua New Guinea? O yau mai Viti. O iko vakavulici mai vale. Dina. Da sota vaqo. Bula nau, bula bu. Da veivosaki. Ara qai, sa yawa na buni gone qo vaqo, sega, qo na vakavuvuli. Me da kilai na vanua da gole mai. Gole mai kina. Ko ni da rai vaqo, ko ni rai tani. Sega, sega. Na vanua ga io kena kilai, iko vakavulici mai vale. Sega, e dina sara. Bula ni veikauwaitaki, na bula ni veilomani. A dau vei ira, a dau vei ira, vei ira tiko. Ko sa bula koya. Era kila sa mai lako, mo pa dua ka bati voro. Bula, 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 bula. Vakabibi e tiko e dua na vanua da vulagi kina. Io. Ko ga da na mai biu rai. O ratou mada ga na luvena qo, ko toka mai ra yani, sa dau pasi vaqo. Ima, alo, alo. Ni da kila gona ira na ra yalo, dai. Da raici ira da kauwaitaki ira. Sega ni da raici ira vaqo, sa gole. Dina sara. Dou sega, dou sega, ra raici na nona koliki kaba. O tauni toka mai. Ko sa vira ko varai vaka na ka na vakavulici. Io. A dina sara. Io, ni da vakaraitaki, o na luvena qo ko dau cici voli qo. Ima, come and walk with me, vaqo, no, no, I stay with your dad. Era bibi ni vakavuvuli. Io. E vinaka vakalevu Bu. Io. Au kila au na gusudra tiko, era na vakarorogo tiko mai qo. Era na qai sarava tiko na yaloyalo qo. Era beka era na qai lai raica mai muri. Ena yaco beka ena koro na yaloyalo qo. Era na lai sarava beka, era na rogoca na italanoa. Au kila ni sa dua na ka. Kevaka o ni sa raici, se bera ni raici Bu, mo sa na voleka qo na gauna me na yaco yani kina na koro. E, na muamua. Na muamua. Au kila ni sa oti qo 23 na yabaki, sa na daumaka tale ga. Sa na kau lesu yani na matana ki na muamua. Sa mai dede tiko na veiqaravi. Mai dede tiko na veiqaravi. Io, qo Toltol, Toltol, io, Hawken, io, Hawken. Hawken. Io, 163. Dou tukuna, where we were? 163 Hawken Road, qo. Sa dina. Io. Boi, mo sa teo, qo dua na taro levu dou taro. Vakacava na gauna ya, ni sa dou lako mai kina immigration? Cava dou ya? Awa. Talanoa. Talanoa mada, talanoa mada. Ka dou tukuna tiko. Ena ka dina. Io. Au tu mai Toltol, dua na farm ya ko rau a sara i Viti. Tou lai sota iratou na gone. Sa tukuni, keirau cakacaka tiko, o yau o Rosi. Keirau cakava tiko dua na mataqali vunikau me keirau cakava me tekitaki na ka na variety qo qo. Mai sara e dua na turaga ni Lau, o Lesi. Tou sa lako, o, vei keirau, ei, kemudou sega ni ka tu, na cava? Immigration sa tiko qo i Vuniveli. Sa ra veivesu tiko. Drau kua ni tiko ke, drau lesu. Keirau gole yani o keirau, sa biu na cakacaka. Keirau gole. Tauri na neirau bag, passport, na ka kece. Taro sara mai na boso. Hey, where you two going? Not working. Father, immigration in Robinvale, somebody told us. Please, can we take us to the river? Kau vo keitou bati ni wai, keitou mutu. Sa ra qai muri mai na kena vo. Dua na vunikau kea, keimami sa lai tu. Sa qai koto. Yabaki cava tiko? Ena 2000. Early 2000. Io, early 2000, dua na yabaki ya. Keimami sa lai tu, tu, tu qo. Na bulu ni sasaga. Dua na gone qo, a sa ili tiko dua na vanua i ke. Sa qai kauta ina keimami kakana. Volivoli yani na boso ni ka. Qo na sa siga taucoko tiko yani, sa lai tu. Sa siga taucoko, keimami sa lai tu bati ni wai. So na gauna me dau lako yani, keirau ruku ni veigrade. Biu na kateni. Keirau davo toka. Kele dua na motoka. Keirau cuva sobu. Isa. Ena ka ni lasa vei keda, ena noda saga tiko meda rawata na bula vinaka, e? Qori gona. Davo. E, ko marama qo, ko marama qo tiko qo, se gole o koya. Veisureti o koya me lai gunu yaqona, au sa kena nanuma tiko ga na nona vosa o koya. Kua ni lako dua na vanua wawa tiko. Vuni toka na veigrade. E, vuni toka keitou, keirau vakaraica toka. E dua na motoka sa kele. Tiko, dua na motoka sa kele. O ia mo drau raica ni sa lako vaya ko na lako grapes. Drau kua ni cici vakadodonu, drau cici vakababa. E sa keirau sa qai na rau vaqo. Se mo drau kua ni cici vaka na rau, drau cici vakababa. Me keirau cici vakababa. Me keirau tavutu me da vaira. Ke bui dina sara ga ya. Io. E bau dua na gauna dou raica tiko yani vei Grace sa dau tiko. Io, ko na ka qai yaco ga qo na latest ga qo. Sa lome ga. Ko qai kele mai na bogi, qai waqa ga mai na cina, keimami tiko ke, sinai tu na vanua qo. Kila ga ni binibini duru ni grape, ra tiko ke, bini tu. Ra vale ke. Ito qai vicici, sotaka vaka keimami cici. O ira na kena vo ra cici. Era sega ni macala vanua ra vei tu. Ko na marama qai taqeta na binibini ka qai davo. Io. Io, ko e kele mai ko sa qai tu na. Io, ga qori. Sa lako na vosa sa. Ia na ka ni last tiko beka. Io, ia na cava na sa ga tiko tiko, e? Da sa cakava tu so na ka me da kua ni da kau lesu. Na ka ga keimami cakava na beki ga na baosi, dreke, cici. A me digi ga. Io, keitou sa qai sota i kea, keimami sota, na veitavoci vaka. Io, cici veitau. Io, keimami cici tu ga na dua na vale tiko i ke. O ira na kena vo vakadua, ra sega ni kila, keimami sa tu mai qo, sega ni kila. Eda mai talanoataka tiko na kena lasa, ena gauna ya na domobula ni cici. Io, sa qai dua na gauna sa qai rogoca beka na luve i boso. Koya sa qai fomtaka o koya e kaya o koya, "Father, I can help you people." Mai na gauna ya me yaco mai qo, sega ni dua na ka me burogo mada ga me. Right. Sa ra veivosaki beka vakataukei ni tikotiko, e? Io, oti ga dau vinakati keirau mai. Keirau dau gole, o yau vata na tavalequ. Keirau dau lai cakacaka tiko. Koya na gauna ya, e? I levu se va, ia na gauna qo. Sa sega sa tu, e? Sa sega, sa, au mada noqu lai vakatarogi mada dua na gauna ya vei iratou na tabana ni immigration. Iko tale ga sa kau? Sa mai kau sa kau, sega, me keimami lai vakasalataki ga. Oi, okay. Na cava, e? Tou na loya? Io, na dua na yalewa ko sa raici au sa tagi. Ka koya mai, don't cry. Ka qo mo tukuna mo cakava. Tiko ga, kua ni cakava e dua na ka. Se veivala se cava cakava. Maroroi iko ga. Na inaki ni nomu lako mai na nomu vuvale. Sa vaka ni dua ka ni ka ni dua. Io, keimami sa. Ia mai na gauna ya me yacova qo sa ratou nuitaka sa sega. Baleta sa ra kila ira na inaki ni noda. Ni baleta ni kei sa kevaka ni yali ke, o se macala o cei na qai veitia na vua ni taura tu qo. Baleta vaqo, o ira na kai Saina. O, tukuna ga vei iko na ka. Sa so na tamata sa sega ni caka ni vinaka. Ia ni qai caka yani me lako yani na set, ratou complain. Me lai lako sa na vanua e volitaki kina ra complain. Sega, kemuni sara e dodonu ga mo ni sa vakaraitaka na gauna vata ga ya. Me caka vakavinaka na cakacaka, ena qai vinaka na market. Dina sara. Ni na caka ga vakaca. Sa na vakamau ga na nomuni teitei, lusi. Sega ni bula na matavuvale, ni nodra bula sara ga, tamata ga qo. Sa ra bula sara tiko na ka sa tu. Nomu passport? Passport ga. Sa expire? Yabaki cava? Sega, na dua na gone mai kauta i ke. Sa caka oti mai? Sega ni macala sara ga e vanua e biuta tu kina. Au qiri tiko e tiko sa sega ni macala tu. Vei kemudou na kevaka e dua mai na cakacaka tiko ni immigration qai sarasara mai, yalo vinaka me vukei o Buima. E? Io, me caka nona passport. E tu ni na pini. Io, qai solia tiko na. Emergency passport, e sega ni qori. Oi, emergency passport. Io, na noqu. E? Kevaka tou na vakarorogo tiko mai na immigration, mo tou na cakava. Qai solia mai na yacamu, mo na solia mada vei so na noqu friend tu i kea. Tere, ia na kemuni taba me ga, ni mai taba se sa kua ga dua na taba. E tiko sara ga dua na taba ko tiko na passport. Io, io, okay. E tiko na noqu baosi. Io, okay, na gauna qo baleta ni sa caka na biometrics, na rairai lai caka dua na emergency passport, vaka sa tukuni tiko ni. E, orait, me caka gona, kevaka sa sere dela ni bilibili, e, orait, me rai caka, kevaka e kasa tiko ni bilibili. Orait, me tu sa sere ke o ga mo sa qai. Rogoca vinaka na talanoa ni Buima, e, se vei, ia na ka lako curuma tu. Au rogoca ni dua na gauna au mai job tiko raica ni so ratou moce tu na vei grapes. Oi, oi. Yadra ga ni sa lako mai na cava. Oi, rogoca. Ratou sara ga qori leaba vakatalai. Ratou kau, meteresi, sa tukuni sa lako ina immigration. Dua na meteresi vuku ni immigration. Sa dina. Lako ga ena boso sega ni kila. O na sprinkler. Ratou kaila ga mai sa. Ratou kaila ga mai ni sa o na sprinkler sa susu na tamata mai na dela ni. Sega ni kila boso ni na moce, ratou kena boso. Sega ni kila ratou o na moce, ko na moce ni drova kina immigration ya, e. E, se beka na vakarorogo tiko mai, dua na ka, e, qo o Club Vakatalai sa lai vakalevu tale ga, e? A, tiko Vakatalai, Tamarisi. Na Tamarisi. O Leba ga se. E tiko ga qo? Se bula, se tiko mai Vakanisila, se vei na. Vei ira kece na dau mai cakacaka i Robin Bell, qo era na yaca keimami kila tu i ke, era na neimami nau. Ka sa vo tiko qo e dua na Userima. O Pu Vakatalai sa lako ni Viti, kemuni mai ni. Lako sa lai leqa. Io, lai tiko kina sa lai vakacegu. Tamarisi. Tamarisi. Qai. Mili. O Mili. O Mili. Mili ke. A cau ke vua na dra. Oi. A qai kau ni Viti se sa bula mai ke? A sega. Viti la ga. Oi, mate Viti. Oi. Sa kau kina sa tu tale mai o Mili sa leqa. Oi, li tura. E koya na toso ni gauna, e vei keda na kilai Buima, keda qai rawa ni veitaratara vata kei koya, da lai marautaka, ke sa na yaco yani e Viti. Ia o raici koya tiko qo. Na vosa vakavalagi tiko qo vei noqu tau qo, e se tiko vinaka sara ga. O, io. Neitou ka ga bo, neitou boso. Man, I don't know what to say. I don't know sara ga. E ni me dua mada na boso ni vakadre vavalagi. Vei ira na vakarorogo tiko mai. E vakarorogo na veilomani ya me tiko da. Vakavalagi, vakavalagi. Oh, no, no, I don't understand. E dau vei keda na kilai bui mada, kila na vakarau ni yalona, yalo mamarau. Da vakavinavinaka ni solia nona gauna me wasea na italanoa. But ni so era dau maduataka so na italanoa e wasea tiko qo Bui. Bui ma, au sa gusudra kece ira na qai vakarorogo tiko ena kakaburaki qo. Maleka vakalevu, maleka. Ni vakamalemale ena nomu wasea na nomu italanoa. Keimami sa vakanuinui vinaka. Keimami sa gusu tiko na Kalou me na solia tiko na bula vinaka. Io. Kei na bula balavu. Meu lesu tale noqu yabaki me tiko na yabaki. 16. E, 16, sweet 16. E sa vinaka vei keda na veiwekani. Mai Hawkin. Hawkin sara. 163 Hawkin Road. 163 Hawkin Road. Kevaka o tiko i Robinvale, se bera ni sa Bui ma, mai tale Bui mada, vesuka mai. Ko dau taleitaka na gunu painapi vata kei na gunu meleni. Ia, kila ga o iko na me vau. Vinaka vakalevu keda na sema tiko mai, keirau sa vakamoce tiko yani, me vaka ga na kena vaka Bui ma. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu. Vakamoce mada, vakamoce mada vei ira na vakarorogo mai Viti. Io. Vinaka vakalevu na vakarorogo mai, ni kalougata tiko. Merry Christmas and Happy New Year. Right. Vinaka vakalevu. Ena gauna ka tarava, me vaka na kena ivakarau, meda qai veirogoci domo tale kina. Ni tei moce koto mada. Hello, Bui ma, vakamoce. Io, moce, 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 kalougata Viti.